siti kunena kuti mundu akarakwira maramulo asakwire ntchito maramulo akwena agwira ntchito koma pamene mundu akulira akufunsa mafunso kuti kodi zinaenda bwanji kodi zinachitika bwanji I don't think kuti mundu akulakwisa pamenepo because that is accountability seeking accountability nde kumumanga muntu sikulakwisa anthu amamangidwa akalakwira malamulo pachilungamo that's why tili ndi government ndi ma departments osiyana to enforce the law koma ineyo ngati ndinganeyo kuti chandikuisa kwambiri panopa ndinekukuya kwambiri ndichonera kuti mundu amange ku blanda akamusiye kulilongo mundu amange kunzuzo akamusiye kulilongo mundu amange kuno kulilongo akamusiye ku nkota mundu amange ku blanda akamusiye ku na mitete zimene zandikuisa chifukwa ine ndikumbukira ndinamva kuwawa kwambiri tawija in the struggle boma la DPP litagwira atrapens ndi asembereka kuwatengera ku blanda and my lawyers atu ananena kuti no hold on akupanganiso target TNT soveka evuto limeneli paka koti ndagamula kuti achosedwe ku blanda milandu izazengedwe kuno ino comrade mumaziwa kuti pali chifukwa chimene boma lina lilonse ndi polisi boma lilonse ndi koti boma lilonse ndi prison there is no way mundu mange kuno kulilongo mukamusiye kuchitipa pamene po maufuru ambiri for safekeeping which safekeeping nakasi muntu amene azoti amusunge apolisi ali ndi constitutional mandate to protect moyo komanso property they are trying to protect the person mundu sanga mchite protect ku district kumene amugwirira listen apapa pali zora kuika zambiri number 1 ndife ziko loti tikudandaura kuti chuma sichikuyenda bwino and kumabweresanso even my measures kuti tingachepese bwanje expenditure amwene kumugwira mundu kublanda kukamusiya kunkota mafuta angati amene tataya pamenepo kumuyendesa kuchuka uko and upeza kuyenda ndi convoy and ukamugwira mundu upeza kuli anthu 20 chakuti mundu ndi criminal mundu woti very weak woti oro garmont oro kumuimbira tikufunani police kuno bwerani ndi mafunso abwera koma pita ngati uyo mundu ndi wokuba that is not right that is intimidation number 2 mundu mwataya mafuta onsewo kuzungulira nayo tikumamva kuti akalindo anamangidwa kusalima kuzabwera nawo kulilongwe can you imagine kuzabwera nawo kulilongwe from there kumapita nawo kunkota why maufuru amene maphwanyidwa pamene apart from the economic costs number 1 muntu akamangidwa ndi ufuru woti abale akazamuona roya wakamfikire ma family friends amfikire nawo muntu mukamuchosa ku blanda kumena makara kumena ndi abale yake mena mbwese chakudya ndi ndani mukumuswera ufuru oka ndi chakudya mukumuswera ufuru okuma ndi abale yake mumuswera ufuru okuma ndi lawyers yake for Christ's sake this behavior must stop. The same police service that is in Blanda is the same police service that is in Dirongwe, is the same police service that is in Chitipa. So our request to the government, to say government should not be behaving as a disorganized entity. Kapena ka criminal society kuti basi andu kumuyendesa huku, even lawyer wake upeza kufunza kuti lero amati akamuone muntu wake huku akumva tampitisa kwina. Lawyer ampitisa didi. Osa mchita communicate ndi lawyer. Tikunena kuti behavior imenewe kuyenera kuta tiyeni mundu akamangidwa nsanga tipite nayo koti competent court ipereke chigamuro kaya warakwa amangidwe kaya is free atulusidwe koma zoma endesa mundu kumamuzunguliza izizi is also emotional torture kwa mundu uja saziwa kuti akulowa ndine kuti mkwiyo amene mukufotokoza apawo ukubwera kwambiri chifukwa choti inunso munazionapo muli kuichana this. Yes, I had this experience and I know how emotional zimapweteka. Ine kumva kuti my soldiers, my lieutenants, the vice chair, ndi a very critical member
agwidwa kutengedwa kublanda zinandiwawa kwambiri. I felt so bad. Police, for Christ's sake, Lilongwe the capital city. What is the reasoning yomchosa mundu kuno ku Lilongwe kumapita nayo kublanda? You know, anything can happen munjira. You see? So inendu kupempa Boma, Malawi Police Service. You are a service. You are no longer a force. They should stop behaving like a force. And there should not be any interference into the service. Malawi Police Service ndi yatu tonse ya Malawi. This is our service. Nde inendekana kuisa andimange andipitise ku nearest police station. So that abale yanga azita kufika, maro yanga azita kufika, andipase chakudya. Osa mazungurira ndi muntu all over. Tikubisa chani. So I think that behavior ndimene ineyo pa zonsezi yandi kuisa and behavior imeneyo kuti situkuresa muntu ngati wala kuisa kumumanga. Koma freedom of expression nayonso tiunike bwino bwino. This is the democracy we fought for in 1994, and even this current government timarira limozi when DPP imachita transfer kupita kublanda timarira limozi zora kuika koma we come back to power and start doing the same things zona pali chilungamo pamenepo nde inendu kupempa president apange intervene kuti tisamveso kuti muntu wamangidwa zizungurira naye mwamumanga ali mulilongwe mupitiseni mulilongwe momo ngakhale aliyese ali ndi ufulu komanso mphamvu lomaluzazala boma likakhala zoti likulakwitsa. Yes. Koma inunso Ntambo mukutandauza chani inunso mpakana mbwerera apo nkumanena zokuti ayi tinali limodzi ndipo maili koma mpakana you were there. Am I not a citizen? Yeah, koma munali kumeneko. So who told you to say ukakara kuna wacha ndi zinthu zora kuika uzingoombera machi? Me I'm not a bootlicker. Zinthu zikara kuika I can't do that. And zikara kuika I say as it is. Out of love. Okay. Out of love. Okay. And ndikamangura zimenezi it doesn't mean that I hate President Chakwera or anybody. I don't have time to hate a human being. Okay. I love humanity and I wish every human better. Koma ngati zindu zikura kuika, I have to point it out. And I know kuti the president is hearing me. I beg. Asamagwire andu endesa transferring them. Akagwira muntu, let them be put in the nearest police station and apite now nearest court. Then court determines. Not zimene zikuchitika izi zimene tinkadana nazo koma panopa tikupangaso zomwezo nde are we a changed government? Ndimafuna kuti that is not right. Nkhani tisanapite kukamwera madzi timalize chonchi. Do you think kuti mwina ngati dziko our civic and human rights space is shrinking actually because of how the government agencies are choosing deliberately to implement some laws? Izi ndikufusa chifukwa chani? Chifukwa chakuti pa 16 limene nali la mulungu lapitalo tsogolo dziko lino anayankhula ku Bingu National Stadium ndikunena kuti akuluakulu anthu akulira nde sikuti timve kuti wina wake wayamba kuwafusa kodapa malira bwanji ndi zina zotero koma zikuoneka kuti we are having something contrary to what the president said. Do you think we are shrinking as a country in as far as our space for criticism to government and fighting for human rights and right to express oneself? The space is truly shrinking. It's truly shrinking because you know, we all remember that when we were in the trenches, yes, we fought for the freedoms which are being affected Panopa. As we're speaking, what is Gregory Gono? Anatawa Pazifukwa, he was running for his life. As we're speaking, some people are even afraid to speak on some things. Lero amangidwe, mao amangidwe, koma mirandu yake osata osarongosoka. Panopa tukumva a reverend, a synod. Yes, you see? But people have the right to express themselves if they're not happy. You know,
freedom of expression is the cornerstone of any democratic dispensation. Freedom of press is the cornerstone of any democratic dispensation. So when you see that happening, know that parivuto. So ineyo, I would like to appeal to the government. TNT remekeze maufuru Anthu. Pange china chilichonse chikale ngati intimidation. Kuti Anthu mwina pange express or asayankhule. Genuinely. For instance, mwaona Anthu angapo agwidwa pa nkhani ngati zimenezi. Yes. You understand? Let's see the conclusion of my issues awa. Okay. Ngati pali milandu tisagulise Lamulo to infringe my rights and Masai Barozi, they are actually infringing on freedom of association, freedom of expression, freedom of opinion. They must be repealed, which means they are not democratic. So we should not use undemocratic laws to infringe on the rights of people. So what I can tell Malawians is to say Malawians should stand up to defend the rights to express themselves. Malawians should stand up to defend their democracy, and the government, their responsibility, the three cardinal responsibility, the right to protect, promote, and fulfill the rights of people's rights. Okay. So, government should be in the forefront to do this. Otherwise, they shouldn't expect people to keep quiet. Some of us are activists, and we are activists by passion. We will not keep quiet when we see wrong things happening. We will raise it because we believe in human rights. Comrade Ntambo,